Цӕгат Кавказы министрад райсдзӕн 334 милуан сомы субсидитӕ социалон объекты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты Цӕгат Ирыстон, Дагестан ӕмӕ Мӕхъӕлы республикӕ. Субсидитӕ арӕзтадӕн рахай кӕндзысты фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй. Сӕрмагонд бадзырд ӕртыццӕджы равӕрдтой барадон информацийы официалон сайты. Документмӕ гӕсгӕ Дагестаны сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъуамӕ фӕзына 309 ног бынаты. Объекттӕ кусын райдайдзысты 2020 азы. Ныртӕккӕ сӕ цӕттӕдзинад у 30%. Цӕгат Ирыстоны та ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзысты адӕмӕн хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс райсыны мадзӕлттыл. Нӕ ферох кӕндзысты, ӕнӕниз царды уагыл хӕст чи у, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын дӕр. Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты Цӕгат Кавказы субъекттӕн инвестицион проекттӕ сӕххӕст кӕнынмӕ фӕкӕсдзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕфстауы бындурыл. Проекты разӕнгардгӕнджытӕн сӕ бон у райсын регионты райрӕзты корпорациты фӕрцы 40% онг инвестицитӕ. Ахӕм фадат уыдзӕн, инвестор йӕхӕдӕг 60%-ӕй фылдӕр куы бахардз кӕна проектыл ӕрмӕстдӕр уӕд. Ӕрвылаз алы регионӕн дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ рахай кӕной 500 милуан сомы онг.